Hello viewers, sob manu ke once again welcome kuri ase mohan la channel tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paise koile like mar napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru jodi channel te notun ase koile subscribe kurile napahoribi. Aji la first khobor tu hoishe bishi dangor khobor ase, aru etu tu hoishe Oting hadsa la opor te ase. 30 accused army men la opor te juntu proceedings lagai disile, tahan la opor te juntu trials chulibo thakisile, SIT team pra tahan la investigation report dia piche te, aru Nagaland police pra tahan la opor te charge sheet file kura piche te, etu laga opor te, etu proceedings, etu trial la opor te etia Supreme Court, the highest court of India pra stay lagai dise koina koi ase. Matlab tu hoishe koile rokhai dise koina koi ase. Kile etu etia ekbar yate sai lobo. Report te koi ase court te duita plea la opor te hearing chuli thaishe na. Etu te ekta tu hoishe koile Major Ankush Gupta, kun manu bi etu te involved ase, tai laga wife Anjali Gupta ra hi etu case file kurishe koina koi ase. Yate petitioner pra koishe koi ase ki tahan army manu khan la opor te FIR juntu ase, etu tu hoile hatai dibi koina. Etu la opor te special investigation team pra ki findings khan aru recommendations khan suggest kurishe, etu bi hatai dibi koina koishe koi ase. Etu la opor te National Human Rights Commission pra juntu hadsa hoishe, etu la against te complaint file kurishe, etu bi hatai dibi na koina koishe koi ase. Etia order pass kura time te justice khan pra, etu bench pra eneka koishe koi ase ki etu incident hua time te, etu hadsa hua time te ekta paratrooper kun manu bi etu incident te murishe, tai laga opor te tu hoile eku investigation etia tak hua nai koina eneka likhishe koi ase. Etia petitioner pra ena koishe koi ase ki etu army manu khan tu hoishe koile Union of India pra order dia nishina, tahan pra direct kura nishina, tahan la order kuri thaishe. Etu te SIT team kun khan tu hoile free aru impartial investigation kurile thaishe. Tahan bi ekta side hoina tahan ke dhuribo laga hisab te illegal manner tahan la against te hi public la outcry huni na tahan ke ki hoile bi galti kurabole karne eneka case kurishe koina koi ase, eneka investigation kurishe koina koi ase. Petitioner pra plea kura te SIT team aru state functionaries khan tu hoishe koile tahan army manu khan, army khan la family khan la safety karne bi eku nabhaba hoishe, tahan la personal details khan bi reveal kurishe koina koi ase. Etu la opor te army khan duty te tha, tahan intelligence report receive kurina etu operation carry kura, etu la opor te bi eku sunwai hua nai koina koi ase. Army manu khan tu hoishe koile Armed Forces Special Powers Act pra aru Army Act pra tahan ke protect kuri rakhe koina koi ase. Hoile bi tahan la against te criminal procedure code eneka lagai dia tu hoile etu thik nai koina eneka koi ase. Etia Nagaland police pra etu 30 army manu khan la opor te May te charge sheet file kurisile aru tahan la opor te etia bishi jaldi SIT team pra report submit kura piche te trial chulibo thaishe. Juntu tu hoile etia Supreme Court pra rokhai dishe. Etu first apni khan ke janai di ase. Next khobor tu hoishe koile Kiphire bound NST bus ekta rasta te accident hoishe koina koi ase. Dimapur pra Kiphire jai thaka ekta NST night bus etu Kohima par hoina Chakhababa napuncha age te July 19 te sham 5 baje adha nishina te accident hoishe koina koi ase. Etu bus tu hoishe koile bishi dangor accident hobole para rokhai na tai etu left side te juntu etu landslide rokhabole karne wall banai rakhe, etu te marishe koi ase. Etu te eku dangor injury eneka hua aru casualty khan report hua nai koina koi ase. Yate etu accident hua la reason tu hoishe koile mechanical failure koina koi ase. Aru apni khan la information karne koi dibo, last 2 months te NST bus duita eneka hadsa log pai ase. Aru duita te bi etu mechanical failure koina tahan ena reason di ase. Etia etu tu hoile exactly etu MVI report aha piche janibo etu ki karne ase. Hoile bi etia June 5 te bi Tuensang pra Dimapur ja ekta bus eneka similar way te etu mechanical failure koina eneka accident hoi log paisile. Etu te tu hoile manu bi bishi jokhom hoisile. Nagaland Tribes Council, NTC khan pra Government of India ke appeal kuri ase, 2023 State Assembly elections khela age te Naga Peace Talks la opor te October 31st, 2019 te juntu mutual kotha hoisile, mutual closure hoisile, etu hisab te peace process tu khotom kuribi, conclude kuribi eneka koi ase. Etu la opor te Naga issue la opor te juntu solution ase, etu bi etu kotha la opor te hi anibi ena koina koi ase. Etia NTC khan pra charta point resolution, Parliamentary Core Committee khan pra Naga political issue la opor te juntu meeting luina tahan pra etu decision luisile, etu as a facilitator, etu bi tahan pra appreciate kuri ase. Etu la opor te Naga public khan tu hoishe bishi time pra rukhi na etia impatient hoi jaise. Naga solution tu hoile eneka aro lamba lamba tani ja karne koina koi ase. Etia NTC khan pra charta point bi tahan welcome kuri ase hoishe, aru 60 MLAs khan ke bi congratulate kuri ase tahan la etu encouragement karne. Etu la opor te Naga political groups khan Government of India lote ceasefire ja tu hoishe koile etu solution anibole karne hi ase ena koina koi ase. Etia tahan pra suggest kuri ase ki Naga manu khan la right message juntu ase etu tu hoile Government of India lote punchise koina. Etia Government of India tu hoile time nalagai na etu 31st October 2019 te juntu kotha hoise, mutual closure hoise, etu hisab te solution tu joldi dile bhal hobo ena koina koi ase. Aru etu tu hoishe koile State Assembly election 2023 la age te hoile bhal hobo ena koina koi ase. NPF laga press bureau khan pra tahan la press statement te NPF la chief ministerial candidate tu hoishe koile leader Kuzholuzo Azo Nienu tai hobo koina koa te Etia tai para koi ase ki tahan chief ministerial candidate juntu NPF la ase, etu tu hoishe koile party para hi decide kuribo. Etu la opor te tai para clarification di ase ki NPF party para tahan la candidature tu hoishe koile December end nohoile bi January la first week 2023 te tahan para assembly election age te announce kuribo koina koi ase, kun hoishe koile bi. Etia Azo para clarify kuri ase ki tahan la NPF leadership te etu lack of confidence ase koa tu enika eku nai koina koi ase. Tai para koa tu hoishe koile tahan la party leader or worker kun NDPP aro BJP join kurishe, tahan tu hoishe koile unique, strange aro tahan tu hoile tahan karne blessing in disguise thakishe ena koina koishe koa ase. Etia tai para koa ase ki kun manu khan etu kun current party te join kurina ase, tahan judi tahan ke mistreat kuri ase, tahan khushi napai na tahan ke sideline kuria thakishe koile NPF party join kuribo pare. Kile koile NPF party tu hoile Naga manu la party ase ena koina koi ase. To next ministerial candidate NPF la side para tu hoishe koile NPF legislature party leader Kuzholuzo Azo Nienu aha la enika dikhi ase. Manipur te Noney te juntu dangor landslide hoishe, aru etu la search operation last 20 days para chuli ase. Etu tu hoile finally jakali Wednesday te call off kurishe koina koi ase. Etia final death toll juntu ase, etu para manu mora tu hoishe koile 61 punchishe koina koi ase. Report te koi ase tahan last 20 days para search kuri aha te 56 dead bodies recover kurishe koina, aru paanch jon tu hoishe koile etia bi missing ase koina koi ase. Hoile bi tahan napa hoi ja karne tahan tu hoishe koile murishe enika declare kurishe koina koi ase. Charta tu hoile civilians ase koi, ekta tu hoile territorial army personnel ase koina koi. Etia tahan last 20 days te 18 manu ke bi tahan bachabo parishe koina koi ase. Manipur te etu tahan la recent history te sobse biya natural disaster aha la ase koina koi ase. Aru koa nishina paanch jon manu la tu hoile tahan eku dead body khan bi napa karne tahan tu hoile tahan murishe enika declare kurishe. Aru etu karne tahan tate 61 manu etia tak te etu landslide te murishe koina koi ase. Assam te hoishe koile tahan la flood situation tu hoile etia nami dikhi ase koina koi ase. Tahan la kiman ta nodi ase etu sob danger level para niche nami jaise koina koi ase. Hoile bi etia bi 16,000 opor te manu still etu flood waters jama hoi jai thaka para effect kurina ase koina koi ase. Aru etia tak te Assam te etu flood te 197 manu murishe koina koi ase. African swine fever tu moikhan sob manu jani ase, moikhan last few months te pura North East te ena spread hoi dikhi ase. Hoile bi etia tak te tu ena hi khobor ahishe ki manu gahori pala etu laga opor te hi hoi ase koina. Hoile bi yate Mizoram para ena khobor ahi ase ki tahan la officials khan para tahan last few days te tahan la jungle te para tinta jungle gahori eneka muri paishe koina koi ase. Etu tinta laga bi tahan para eneka sa time te tahan tu hoishe koile etu African swine fever para mura nishina suspect kuri ase koina koi ase. Etia tahan la report tu hoishe koile etu final confirmation karne pathai dina ase koina koi ase. Hoile bi yate moikhan dikhibo para tu hoishe koile jungle gahori khan te bi etu African swine fever tu hoile eneka punchi ja nishina Mizoram para khobor aha etu apni khan ke janai di ase. Etu khobor tu hoishe koile awareness purpose karne janai di ase. Moikhan Nagaland te bi gahori mangso tu hoile moikhan ena kini na khai thake. Etu nathakishe koile moikhan bhat bi khabo napare. Hoile moikhan pura Nagaland te manu laga jaga para kiman gahori kini khai ase, etu kiman dam lagai na khai ase koile yate 2000 crore opor laga moikhan eneka gahori bahar states khan para kini khai ase koina koi ase. Assam tu hoishe koile etia bishi jaldi etu sobse dangor pork processing plant bi banabole ase koina koi ase. Bishi dangor gahori la farm banabole ase koina koi ase. Etu te tahan la state te manu khan ke etu employment bi generate kuribo koina koi ase. Tahan para koi ase ki moikhan North East te iman gahori kini khai thake, etu te bishi bhag tu hoishe koile Punjab aru Haryana para hi ani thake. So tahan etu tate para nohoi na, tahan Assam para kinibo tu mon ja ase. Aru Assam bi ekta bishi dangor jaga ase koi, juntu jaga te gahori tu hoile bishi khai koina koi ase. North East te hoile tahan sobse bishi ase ena koina koi ase. Etia moikhan Nagaland te bi imagine kuribo pare, 2000 crore iman dangor la market ase. Jodi apni khan etu farming, pork processing plant te apni khan etu time invest kurishe nohole apni khan la paisa invest kurishe koile ekta bhal hobo nishina dikhi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Age la khobor khan tu hoishe koile ekdam short te janai di ase. Delhi la Lajpat Nagar koa la jaga te police khan para tinjun manu ke arrest kurishe koina koi ase. Kile arrest kurishe etu bishi interesting ase. Yate etu tinjun manu tu hoishe koile etu company la agents khan la suku te etu chili powder, marcha mihin enu phelai na 38 lakhs la robbery kurishe koina koi ase. Russia Ukraine war la opor te hoishe koile Russia khan para koi ase tahan la special military operation juntu ase, tahan la war te juntu goal ase, etu tu hoile tahan aro bishi dangor dangor expand kuri ja ase koina koi ase. Tahan para etia tu koi ase ki tahan Donbas region koa etu bi par kuri loishe koina koi ase, matlab Ukraine la aro dangor jaga punchi ase koina koi ase. Aru tahan peace talk juntu ase, etu tu hoile eku sense nai koina koi ase. Kile koile Western khan para tu juntu Ukraine khan ke enika Russia lote fight kuribi ena koi ase, etu para kotha kurile eku labh natha hoishe ena koi ase. Whereas Ukraine khan para tu hoile koi ase ki Russia khan tu hoishe koile khali khun lage aro tahan tu kotha te interest nai ena koina koi ase. UK te hoishe koile tahan la temperature 40 par kuri loa piche tahan la rasta khan bi melt hua nishina etu alkatra bi pura sticky sticky hoi jaise koi ase. Gari chola te bi tahan etu te phasi jabo nishina, manu theng pra beraishe koile theng phasi jabo nishina, enika situation dikhi ase koi ase. Tate gorom pra manu khan tu hoile bishi dukh pai ase ena koina koi ase. Aji la last te United Nations World Meteorological Organization khan pra koi ase ki moikhan la dunia te, special Europe te, juntu heat wave gorom enika hawa chuli ase, etu tu hoile 2060 tak ahi thakibole ase koi ase. Etu manu para rukhabo naparibo ena koi ase. Etu climate change juntu hoi ase, etu karne etu hobole ase koi ase. Tahan para koi ase, etu main contributors khan tu hoile Asia la countries khan ase koi ase. Dangor dangor Asia la countries khan, juntu jaga para enika factories khan para tahan la pollutions enika emission juntu pura dunia te spread kuri ase, etu main reason ase ena koina koi ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.